Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit taute. Tuni nikhoa thusim ina ngai diu chu ahile, Senneo Kilungset kiti love story, Gollhang JH Haokip in ahin sut ahin, keiman arrange kahin boltu a, tunia hi japi ngaithei dinga kahin sei ding ahin, lunglut tah a bula kona chaina chan gei na ngai din masapen in kahin teme. Chukit le kaga seinom khat jong aumin, loi le pai hon ngailut jal a James Simte YouTube channel jong khu subscribe ina bolpeh diuvin kahin temuve. Ama jong khun thusim ahin sei ji ahin, thusim ngainom um tahtah ho jong ahin sei ding ahin, hijeh chun thusim langa lunglut hon subscribe nana bolpeh thei leu nana bolpeh diuvin kahin temuve. Chujongle hiche channel a hung lut masapen hon jong mabana thusim hung ki upload ho le thil hung ki upload ho namu jing theina diu le channel hi akhantou a amachal jing theina din ngailutna neipumin subscribe nahin bolpeh diuvin jong kahung tauve. Tun lunglut tah in thusim chu ana ngai pan tau hite. Amasan hiche thusim ihin ngai masang uvin thusim kahin jih lona ajeh neokhat kahin seinom e. Thusim hi atahtah ahin, achesa kum 10 masanga kahinkhoa kalungset pennu toh kana kingai lhon dan ho le kum sot tah kilungset hinkho kahin man lhon dan amang talou dinga kahin koi nom jeh a kahin jih ahin, thusim tahtah ahi jeh a min ho le akhomin ho hi adihchet kahin seilou ding ahin, iti ham khat a akhomin kibang kha, chule amin kibang kha ana um kha le igelset lou diuvin kahin temuve. Tun thusim chu pan taute. 2012 kum kichai lam ahung hitan, kei toh kaloipa SK Baite toh kahung kivop lhon tan ahile, phalbi dap ahung nai cheh cheh phat chun kaloipa koma kivoppi ding loi dang jong hol dingin kaseijin ahile ahung nom tan, keinin jong pasal hol ding kati le neh phalouva akipol nom jeh uvin numei joh hol ding kahin ti lhon tai. Kei jong kakhouva amin Nengboi kiti numei melhoi tah le houpi nop tah khat chu kivoppi dingin kahin jol tan ahile, ama jong ahung nomin ahi. Ama hi amelhoi keu hilouvin, mipha, mi kamfel, chule aloi ngailu mi ahi jeh in, kivoppi ding loi le pai jong tampi aneijin, amaho chutoh kahung kivop pan tauve. Hitia kahung kivop u chu anop dan sei ding aum hih in, niseh le kahung kivop jing jeng tauve. Keiho kingatu jina mun chu ahile, ground koma thingphung lentah noi chu ahi. Kei chu khonoi langa cheng kahi jeh in, kaloiho chun hilai muna chun eina ngah jiuve. Keiho loi kingailut dan chu khosung mi koima ahelou aumpouvin, keiho boubou khosunga cheng eibahsah jeng jiuve. Phat le nikho jong ahung chalchal in ahile hetman louvin Christmas jong ahung lhung tan. Christmas a jong nomtah in kalhakhom un, katounauva katoukhom un, lenkhom a jong kana lamkhom jiuve. Hitia kahung kivop jing laijun, 2013 kum jong ahung lhung tan ahile, keiho jong school kai chapang kahi jeh un, ka school kaina ding lampi uva kahung kisaboi pan tauve. Kaloipa jong Tuibong langa school kai ding ahi jeh in, February lhan kakikhen tauve. Kei le Nengboi vang kakhosung uva school a chun kakai lhon tai. Hinlah vangset umtah in kumbul lang April lhan, Nengboi apa chu anatohna muna thingin ahin delli e ti thu jankim donin kaja tauvin ahile, kapon alheh jenge. Hijeh chun ka imut ban lai chu kakithoudoh in, Nengboi te inlang chu jan noijin kadel tan ahile, Nengboi in thipchet a, a room sunga ana um chu kamun, ken jong kadel pheijin, kakouvin ahile eihou tapon, ajonan kalo lele le ahung kapdoh in, chun ken jong kalhembin, hiti chun ama chu kabuipi tai. Chapang akihi nalai jeh in, jan ha sot ding chu eiphal pouvin, hijeh chun kapu ten in langa din eisol tauve. Kei jong in langa kachen, ajing nikhon kaloi ho toh Nengboi chu kaumpi tauve. Nengboi pa hi kei dia kapu ahin, mi phatah le kakhosung uva dinga houbung lamkai khat jong ana hikhai. Jan khat kajan manga eikimusah in, Boi, nanao nalungset jingin lang, nana kipasah jing jengin, eitin. Ken jong hiche nia kipat chun Nengboi chu kahin lungset doh tan. Hinlah chapang kahi nalai jin ima kasei nom pon, kakivoppi tho jin ahi. Apan eivailhahna bangin kajo chanin akipana ding le alungmonna ding kahol jin, ama jong kei jalin ahinkho kipah chom jin ahi. Chule keini kah a kilungsetna chu kama kiseidoh lou vangin, kaumchan lhon le kakivop lhon danin aphongdoh jin ahi. Kum le lha phat le ni ahung chalchalin keiho jong kahung kivop to peh un ahile, 2013 kum chu akichai kon ahitai. Mi jousen keini thu chu ahin he jepjep tan, hinlah ama jong ajahcha pon, ken jong chutima chun kon ipi sei jongle khoh kasa deh pon. Hitichun kama kahin lungset ni kakitito lhon lou vangin, kakingai mama jeng lhonin, aman jong kei nikhat eimu lou jongle among thei ji tapon, kei jong chutima chu kahi kit e. Christmas hihen lang, New Year hijongle, keiho kakisuhto phat uleh, midangin nomsa hih jongle, keiho dingin vang anom mo e ti ding aum ji poi. Nengboi kalungsetna jong kaloipa kahetsah tan ahile, kaloipan jong eiphatsah peh lheh in ahi. 2013 Christmas jong ahung lhung tan, keiho jong kaumna cheh uva konin Christmas mangkhom din inlam jonin kahungun, kahung kisukim kit tauve. Kipah le thanom tah in Christmas chu kahin mangkhom tauvin, New Year jong chutima chun kahin mangchai kit tauvin ahile, kalung u ahel thei lheh jenge. New Year kichai chai in, phaitol a kaputen amaho khosatna a cheng dinga kanu le kapa ahin jol lhon jeh chun keiho jong hiche kum chun kana kichao tauve. Kakichao ding niuva chun Nengboi jong kahetsah man pon, hijeh chun kaloipa koma thil umdan ho chu abonin kaseiyin, chule Nengboi kangaidan ho jong kaseipeh in, lunghel tah in kapenna vangkho jol chu kahin dalha tai. Khothah kalhunin kalung ahel lheh in, asun ajan umlouvin kakap in, kaloiho kangaijin ahile, kanu le kapan eive jou lhon pon. Hijeh chun Friday, Saturday niseh le eisol tou ji lhonin ahi. Kapenna kakholui vangkho jol chu thinglhang gam ahin, thinglhang kho a dinga in tam loi jong ahi. Kache tou ji teng kaloiho toh noma kalenkhom kit diu lungkinem pumin lel lam chol lam jong hephalou khop in kaum ji e. Chubang lam touva chun kahung lhai tou peh jin ahile, min pungkal khat ajotna chu ken 40 minutes bou kajot jin ahi. Kaga lhun ji teng kipah tah in kaloiho toh kakivop kit jiuve. Hinlah nikho dang toh bang louvin, hapta khat a ni ni ham khat bou kakimuto man ji tauve. Sunday ahung hile, kei jong phaitol a school kai kahi jeh in, alou thei louvin inlang kakholang u kachesuh kit ji tai. Kachesuh ji teng kalung ahel lheh jin, hinlah alou thei lou chu ana hi ji tai. Kei jong kakholui u kadalhah vangin, kin le dong ti chu houbung thua Good Friday, Easter Sunday, chule adang dang hoa kaga che jin, abang le hapta khat cheng kaga um jin ahi. Ajeh chu keiho kapotdoh vang uva chu kanulen te, kapute le kapite jong um soh kei u ahin, amaho in hoa chu kapansat ji ahi. Hitichun phat le nikho ahung chalchal in ahile, khatvei din kum jong ahung lhung kit tai. Kalungset pen le kaloiho mu ding kal ngah lel in hinkho kamang jinge. Christmas ahung lhun phat in, Christmas manga che ding kati le kakhomiten eijah nom kit pouve. Ajeh chu kakho chu kho neocha ahin mi jong lhom nalai ahi. Kei jong kakigelna ho jouse afel tan ahile, nop le da umlouvin kum thah chu kangah mai tai. Christmas kakho thah uva kaman chu lunghelnan kadim e. Ajeh chu mi alhomin kho thah ahi jeh in chapang jong aumlou ti ding ahi mai je. Aum sunsun jong kho danga agamang kit uvin ahile lunghel aum lheh in kei dingin lhisona le kana ahitai. Chuphat in kei jong kigel lhahna khat kahin nei kit tan, kajo chana houbung natong ho kakithopi ding ahi tin, kachang changin chapang kahi vangin kaboi cheng jin in a jong kaum man jipoi. Christmas nikhat bou kaman vang uvin, kei dingin asot lheh in lel jong kalel lheh e. Alangkhat a kaloi hon kei jaolouva Christmas aman diu chu kagel le hahsa kasan, hinla ima kalo thei dehpoi. New Year jong ahung nai kit tan. Kei jong New Year beh kakimang hen katin ahile, kanu le kapan nache ding houbung lamkai ho anom kit poi. Ahung cheng thah nahiuvin New Year jong khosunga naman cheh diu ahi. Ajeh chu nangho dinga apatna ahi atiuve, eiti lhonin ahile, che teitei ding jong nom kasa thei deh tapon, hijeh chun New Year jong hahsa tah in kahin mang kit tai. January date 2 nikhon keihon jong New Year kamang chai tauvin, kaloi ho koma gache ding kal chu kangah lel lheh kit tan ahi. Hinlah nilhum keiyin na katong uvin, nilhah langin nahchang selin kakipatdoh uvin ahile, khojin ding konin kagalhung bep uve. Kalhun lhun uvin an kane paiyin, keiho jong houin da agin phat in, houin langa che dingin kanulen chapa kanaopa toh kakipatdoh lhon tai. Houin hilouvin hall mun joh ana hi kit in, keini jong phat chomkhat jouvin kalhung lhon tai. Kotphunga user hon katou lhonna ding mun chu eikomu peh un, keini jong hikoma chun kagatou lhon tai. Hitia katou jing laiyin kakoma numei khat atouve ti chu kahedoh in, hinlah kei jong kakhu ahi talou jeh in, jachatnan kadimin ve jong kave ngam tapon, hou jong kahoupi tapoi. Hinlah phat chomkhat jouvin guhthima kagah vet le, koima dang ana hipon, kalungset pen kanao Nengboi chu ana hitai. Ama jong ajachan, hou jong eihou ngam pon, hinlah eihou le tin, kahou ding kal chu angah lel lheh e ti chu, amaisu le aumchana konin kahedoh thei je. Chutia kihouto ding kakisem u toh lhon phat chun ama jong kamasanga ahung touvin, hinlah kahou ngam dehpoi. Ajonan jachat sasan eihin houvin, He u, itia nahung hitam, eihin tin ahile, ken jong, in jouva chu kahung lhun bep ahije katin, hitichun kahung kihou ol houhou lhon tai. Hitia aguh guh a kakihou lhon laitah chun kikhen phat jong ahung hikit tai. Lenkhom phat ahung hikit tan, lamkai hon jong khosunga avathang ho microphone mangchan akoulut pan tauve. User hon jong ground dunga avahle ho ahoitup un ahi. Keiho loicha jong kakisukim un, amalanga chun katou tauve. Hitia katou u chu nom kasa thei lheh un, la jong kasa khom un ahile, khu jong kahepha tapouve. Phat chomkhat jouvin ken jong Nengboi chu thakhat a toukhompi dingin aloinu koma kaseisah tan ahile, ama jong ahung nomin, kei jong ama komin kagatou tai. Ama koma katou nop kasah dan chu aseiji jang jong aumpoi. Ajeh chu kalungset pen koma katou chu koi special seat ho sanga jong nop kasah joh ahi. Ken jong ama koma kasei tan, Neng, tulai mun chom choma um hi nalunghel ji lou ham? Kei vang lunghelna a kathi pai ding ahitai katin ahile aman jong, He u, kei hi alunghel lou dia neigel ham? Ven, nakichao niu chun ikingato jina muna kanga in ahile, nahung mong mong lou phat in naloipa kagadoh le thil umdan ho eiseipeh e. Chuphat in ken jong kingaise tah le lhase tah in inlamin kana kilungle kit tai. Hiche nia kipat chun na in u kajotpa jongle lunghelnan kadimin, koima koma la kisei ngamlou, agu in kana gentheipi lheh jenge. Nungdoh teng noma kivop kit diu katin, hinlah geltoh abang ji tapon ahile, kei dingin vang athuh hah lheh jenge. Nikhat hi ken jong kitem jou talouvin, iloiho komin hiti hin kaseiye. Ulen umlou hi lunghel aum mong mong e na katile, koiman jong eidonbut pon, kei jong jachatnan kadime. Christmas ahung lhun phat in ken jong nahung ding kahisah in, lungkinem tah in kanga in hinlah nahung kit pon, New Year kangah kit in hinlah nahung deh pon ahile, kei dingin si lunghel aum jin, ahah lheh jengin kakipah thei jipoi. Hijongle tuni jingkah in naloipa Ulen in tuni lhah le hung ding ahije ahin ti chun, vainung ahitah vangin kipanan kadimin, nahung hung le amasapen dingin kotphung koma katouvin chule nang touna ding mong mongin jong kakoma touna ding mun khat kasuh onge. Junior ho koma, nang chu ahung phat le kakoma hin tousah uvin katin ahile kasei bangin, tun kakoma nahung tou tan ahile, kipana le jachatnan kadim jeng tai. Houpi ding kangam tapoi. Neihou ding kal kangah lel lheh in, neihin houpi louhel phat in namasanga kahung tou kit in ahile, nangin jong neihou deh kit poi. Chuphat in ken jong numei thu umlouvin kahin moh hou jeng tai, atin. Ahile, ken ama kagelna le kangaina ho toh tekah din, ama a chu ana sang lheh jeng tai. Kei jong lhisoh louvin athusei chu kana ngailhum kei je. Hitia kakihou jing lhon laijin ken jong akhut katu in ahile, kalengkova ahung kingai onin, mai ngui jin jenin aume. Aumchan chu kaven ahile, kalungsetna jong asang chomin, chomkhat jouvin, He o, ka imut asoh tai, atin, kaphei chung ahin kikhap e. Keini umchan chu kamai chet uva tou, kaloipa unu le atoukhompi ho chun ahin muvin, eihin veve jeng tauve. Hijongle ken vang imachan kagel pon, khoh jong kasa deh poi. Phat chomkhat jouvin chapang ho lamkol a lam dingin ahin sei uvin ahile, keini chu eihin koudoh masapen tauve. Kei jong jachatnan kadimin kache ngam tapoi. Chuphat in kaloi teni jong chu ahin kou tha kit un, hinlah kei vang eithat jo deh tapouve. Chuphat in amaho mi thum ti chu kaloipa Nengboi le aloinu bou chu lam ding tin ahin sei uvin ahile, amaho thum chu anom kit pouvin, ama ahung lou le keiho jong lam pouvinge atiuve. Ka unu ahungin eihung chuti jol tan ahile, ajonan kamoh noppi tai. Kei jong amasang langa kaga chen ahile, koi jachat mala in nervous nan kale dimin kamoh nuinui jeng tai. Kaloi ho jong kipah thei lheh un, hiti chun keini jong amasapen a dingin kahung lamkhom lhon tan ahile, gel sangin kathemin amaho jong athem thei jun ahi. Nengboi dehset chu athem lheh jengin vet nom nom aume. Kahung lam chai phat un, amahon lam kit ding atiuvin, kei vang kanom tapoi. Hiti chun, hiche nijan chun, hall a kagih khom un, Nengboi vang a upan in a gih ding ati jeh in, lhasetah in eidalha gon ahile, eidalhah joulou hiding ahin, kakoma chun atouvin, eichuti umpipi tan ahile, kahah khovah alo lhon tai. Ajingin, kei jong inlang che lou thei lou kahi phat in, jingkah matah in kakho langa jon dingin kakigong tan ahi. Kakho kajot ding konin Nengboi unu kahetsah in ahile, aman jong anaonu ahin thoudoh in, khoto chan eihung thah in, keini jong thomhao tah in kahung kikhen lhon tai. Hiti chun, hiche nia kipat chun kakimuto khabeh lhon tapon. Hinlah janseh le kajan mangin kamumu jeng ji e. Hitia janseh le kamanga kamu jing phat chun, mi kadong lele tan ahile, mi atamjon, nahin ngaival hinte, ahilou jongle nahin minphah jing hinte, tin eiseipeh jiuve. Hijeh chun kei jong khatvei beh kimupi kit ding lung chu kagel tai. Good Friday jong ahung nai tan. Nengboi te kho a Good Friday mang dingin kache tai. Kalhun in kei jong kapu te in a kalhung in, aban in kavon ho kakisutheng in, Nengboi te insah a ground a kachen ahile, kaloipa SK Baite le Nengboi te ho loi ana kichem u chu kamun katha anom lheh e. Phat chomkhat jouvin Nengboi in eihin mun, akipah val in eihin del jel e. Keiho jong kakichem khom un, phat chomkhat jouvin houin kai dingin kakigo cheh tauve. Houin kakai tauvin ahile, keini touna chu akibang chet in, kei chu pasal lang second bench a kaloipa toh katou khom lhon ahin, ama chu numei langa second bench a aloinu toh tou kit ahi. Khatvei vei le kakiveto ji lhon in, kakinuisat to ji lhon in ahile, nop kasah val lhon jeh chun itih kah a houin kai kikhen ham jong kana heman tapoi. Houin kai kikhen in, aman houin maiya aloinu toh guhthim in eina ngahdoh lhon in, einga lam u kahet lou jeh in kache paipai tan ahile, eihin del lhon in, kakhut atu in achuti nui tan ahi. Kei jong ground a katou kit un, keini chu achom in katou lhon in, jan noiya lhavah noijin kakihoulim lhon tai. Good Friday le Easter Sunday ho jong ahung kichai tan. Keini jong kilhalel tah in kahung kikhen kit lhon tai. Alangkhat a keini kingai chu kholai mi koima ahelou jong aum tapon. Alen aneo, ate akhang in jong ahesoh kei tauvin ahile, kei dingin jachatna ahung sohdoh tan. Alangkhat a Nengboi in vang imachan agelpoi. Nikhat Nengboi te kho a ground a katou pet in, Nengboi anu ahung in, Boi, dukan a gachen lang, nehthei neigachohpeh in eitin, kei jong jachat pumpum le kisunglel sasan kagache tai. Kahung le lhun in Nengboi nun, Nanga ding jong nahin kichoh lou ham eitin, ken jong, Henu, imacha jong kaneh nompoi, katin, kajachat man in kakipatdoh paipai kigon ahile, chomkhat kihoulim tadi hite atin, achanu thu ahin sei ding kahet jeh in, jachat sasan kamoh tou den tai. Chuin kaja asei in, Boi, khosung mihon nang toh Nengboi kingai hi ahasei lheh uvin, atah ham ole jou ham eitin, ken jong, Henu, nathujah chu atah tobang ajou tobang ahi. Ajeh chu Nengboi hi ken jong kalungset in, aman jong eilungset e. Hijeh chun atahtah ahi jong tithei ahi. Hinlah tuni chana hi lungsetna thu kaseidoh khah lhon louhel jeng ahi, katile aman jong, O, achutile aphai, ven Boi, kon ijat in sei jongle lunglhadai hih in lang, nanao hi phaten kingaipin. Nanga dinga kakoi ahi. Nanaonu nalungset dan ho kamusoh kei in, chule nang jong pasal dang banga ju le sa a kisaboi lou, Pathen thu a kimangcha jing mi nahin, kahin kipapi lheh e, atin. Athusei chu kei jong kakipah lheh jenge. Hitichun phat le nikho ho ahung chalchal in ahile kum jong ahung lhung kit tai. Kei jong nidanga kum danga Nengboi te kho a Christmas le New Year ho kaman ji lou vangin, hiche kum a kipat chun hoisel in akhoa kin ho kahin mang pan thei tan ahi. Nengboi te kho hi ga kisei mai le, kei dia kapenna kho jong ahin, chule kasopi, kapute, kapate, chule kanite ngen beh cheng u ahin, ahaosapu jong kei dia kapu len ahi jeh in, kakhosung bangbangin kagel in kache ji teng jongle, kaumna kho gelphalou khopset in kamong chet jin ahi. Chule kanao numeinu jong hiche kho a chu ana peng ahin, keiho jong kum 10 lam kana chen u ahi. Christmas jong ahung lhung tan, keini jong kingailut val jeh le kihomtho val jeh in kahung kihekhel kha lhon tan ahi. Ajeh chu kei hin kaloi numei khat kakivoppin ahile, Nengboi chu ana lunghangin, kakivoppinu chu ana kinahpin ahile, keiho kah jong chu ahung boi pan tai. Hitia Nengboi toh loi le pai jeh a kahung kiboi phat u chun, Christmas jong chu gel toh abang jou tapon, hijongle ken jong kathoh tuntun e. Ama chunga kalunghan jeh chun, enghot kisan in, numei dang kei dia kaloi ho khat toh chun kahung kivop lhon tan ahile, ama dingin athoh hahsa lheh jeng e. Ajeh chu ama masanga chu akingaidan a kaum lhon ahitai. Janin lenkhom a lamkhom dingin eihin koudoh kit tauvin ahile, keini jong kihou lou beh in kachedoh lhon tai. Ama chu kei toh lamkhom jeh in akipah in, kei vang kakipah jou tapoi. Kahung lamkhom lhon tan ahile, kalam kim lhon laijin, mai lheisel in eihin ven ahile, kamo nui den tai. Nengboi hi alunghol anom a nom ahin, kivoppi dia jong mi nomtah khat chu ahi. January 1, 2015 jan kimin kakoma ahungin, ngaidam ahung kithum tan ahile ken jong, sanpeh ding le sanpeh lou ding chu kalheh kah mo hel jeng tai. Nahchang selin kahung nom tan ahile, kipah tah in kahung umkhom kit lhon tai. Nengboi in eina lungset dan chu hiti ahi. Kaloi numei khat toh kakivop jongle eiphal ji pon, kei koma ima seinom ji lou vangin, kakivoppi nu chu warning ana pe jin, abang le ana kinahpi kit ji nalai ji. Akoma numei thu kasei jongle, eijahpi nom ji pon, ajat jat in eihou lo ji e. New Year jong nomtah in kahin mangkhom kit lhon tan, keini kingai chu mi jousen ahet phat in, keini jong kakikhen thei lhon mong mong tapon, jan jongle hall a kahah khovah den ji lhon e. New Year sport a kei sport person kahi lou jeh in, ama achangin apangin kei ave maimai jin kapang ji e. New Year ahung kichai in keini jong kakikhen paipai lhon tan, kum umna cheh lhon kakijot lhon tai. Nengboi kalungset nia pat kataona tin chenga jong kageldoh jingin, kakikhen jou lhon kum khat sungin jong kataona jousen kamil khapoi. Mun chom choma um kahi lhon vangin, keini thu he jouse chun eimu teng ule ama thu bou eiseipeh masat pen jiuve. Akhova konin akichondoh tauve ti thu kajah jah in, aumna kahol pan tan ahi. Nikhat hi ka school kainauva anaopa kamun ama koma, "Nao, hoija na um u hitam?" katin ahile, aumnau eiseipeh in ken jong, "O, khatvei vang kahung ding ahi," katile, "Henge," eitin ahi. Amaho ana um masat na pen u chu ahile, ka school uva pat naicha ahin, S Mulcham kho koma khoneo khat in insana um u ahi. Chule amaho in koma chu kanu Len chate jong insana um u ahi. Nikhat hi kanu Neo in cha anei phat in ka unu toh ka umna lhon kilhet dingin ahung um tan. Ama umna chu Nengboi te in kom chet ahin, kiha gamlat lou ahi. Kei jong ajan jan in kavon kakipo in kache tai. Jan in kaga lhung in kagei behseh jeh chun a in uva kache man tapon, ajing jingkah in kaga che tai. Eihin mumu chun akipah val in, eihin del jel in keini jong a in u kajon lut lhon tan ahile, a u te, anao te ana dimset jeng uve. Hiche nia kipat chun niseh in kahung kivop pan lhon tan, Friday ni le adang ho in langa chedoh jiuvin keini vang communion class kalah lhon jeh chun ka umden ji lhon in, keini bou um kahi lhon lou jeh in abang le keiho in a bu kakihon ji lhon in, abang le amaho in a kakihon ji lhon e. Jan ahi teng amaho in a kagih den jin ahi. Jingkah le matah in kakithoudoh ji lhon in ken bu kahon jin, aman tui akhai jin ahi. Hiti chun kabol ding lhon cheh kakibol chai lhon phat le kho ahung vah bep jin ahi. Jingkah pung 7, 7 AM ho vel le class a kache ji lhon in, class kikhen khen le bu kane ji lhon in, sun ni lhum lhum in kakichem khom ji lhon e. Hiche khomite chun keini umchan chu ave jiuvin, adatmo thei lheh jiuve. Abangin nupa eihisah jiuvin. Hiche lai mun a chun keini kingaina jong ahung sang chom lheh jing e. Ajeh chu niseh phatseh toma hung umkhom kahi lhon in, ka umkhom lhon louna phat chu jan imut phat bou chu ti ding ahi mai ji. Hiti chun lha thum lang kana umkhom kit lhon in, kilha kang na ding phat jong ahung lhung kit tai. Hinlah ken vang in langa kache ding kana hetsah poi. Kei kapotdoh jou, phat chomkhat jou ti chu lha thum jouvin amaho jong mun chom in aum kit tauve. Phat le nikho jong ahung chal chal in ahile kum jong ahung lhung kit tai. Christmas le New Year jong kum danga bangin nomtah in kamang sa khom kit lhon in kaloi ho toh khoi phalou khop khop in kakivop uve. Christmas hile keihon kaneh u thupi pen chu imadang ahipon sol lover methai khu ahin. Hijeh chun tuni chan geijin jong kachim thei pon. Neh thei dang jouse sangin jong methai kadu pen in, methai lah a jong sol lover kadu pen e. Kum 18 kalhing in ama het jing nadin ka birthday a sol lover kakicho in ahi. 2016 kum in amaho jong mun chom a aum kit tauve ti thu kana jan, ken jong kahin hol pan kit tai. Phat sot tah jouvin school koma a unu toh kahung kisuto lhon in ken jong aumnau kadong in ahile, eihin seipeh in ken jong Saturday ni le kahung ding ahi. Ipi kahin chohpeh ding ham kati le aman jong eidonbut in, nanaonun adu pen mimi hin choh o eitin, Saturday ni ahung hi phat in jingkah matah in kikhom in kachen kahung lang in a in uva kahung lut pa tai. A in u kalhun chun a in u chu neocha ahin, hiche a chun insan a um u ahi. A unun kei ahin mu phat in ahung nuijin hungin eitin, ka bag chu bench sunga kakoi in katou tai. Phat chomkhat jouvin room sunga alut in anaonu chu aga kouvin ahile, ama jong jachat sasan ahung potdoh e. Ama ajachat jeh chun kei jong kajachan kave ngam tapoi. Kakun in ahile ahung nuijin, hiti chun kakimoh vet den lhon tai. Chomkhat katou jouvin a unun kaneh ding bu ahin sem in, ken jong ka bag a mimi chu kaladoh in ahile a u chauvin akichu lha jeng tauve. Chun kei hetlou dingin Mizo pauvin kei thu asei lhon in achuti nui lhon tan ahi. Athusei lhon jouse chu ken jong kahe thouvin, hinlah kakihet mosah in imacha seilouvin bu chu kanen, chujouvin bench chunga katou lhon tai. Sun nilhum in akoma katouvin ahile, kei koma ahung phat in, ahung kisensah in kaphei chung ahin kikhap kigon ahile, kajah ahung chan kakikhin mang tai. Chun katou khom kit lhon in kakitot jing lhon laijin, anu ahung doh in ahile keini jong jachatnan kadim lhon in, hinlah anu chun ima jouse ahet soh kei ahi jeh in, imadang seilouvin, Boi, nahung hitam apha e, tuni nanao toh phaten um lhon inlang, nache nom phat phat le ana che jengin, kei me chu din gache nge atin, eidalha mang jel lhon tai. Sun in ati nop lou jeh in ahung dammon, ken jong nasatah in kaboipin, blanket kasilpi in, akoma katouvin, akhut katu in, hiti chun kaboipi jin ahile, a unu toh apin kaumchan chu ahin ve lhon in, eilungset lheh jeng lhon e. Phat chomkhat jouvin ahung oldom tan ahile, kei jong kalung anom dom tai. Apin, Boi, na u hunga chabe ompeh tang atin ahile, aman jong ahin omin, aomin jouvin ahin homin kei koma, Tui hih jongle lungset tah in neidonpi o he o, eihin tin, ken jong jahcha pumin kakilah in kadon tai. Nilhah langin kei jong kakile kit tan ahile, a unu toh highway chan eihung thah lhon e. Saturday niseh le a in uva kache jingin, hiti chun sun nilhum lhumin kanui khom ji lhonin, kakidaidai ji lhonin, von sop ding ho jong kasop ji lhon e. Phat le ni ahung chalchal in, keini jong kakimuto lhon louna nikho jong ahung sot thim tai. Ahivangin ama thu chu aumkhompi hoa konin kaja jingin, aman jong kei thu ana ja jinge. Ajeh chu kakihetto lhon lou vanga, kakingai lhon nia patna kona chu CID kakikoito lhon gel ana hi dan ahin, amun muna eive lhi jing ding CID kana kikoi lhon lam chu keinin vang kana kihet phah lhon pon. ka nop lhon dan dan in kana chon ji lhon e. Niangvoi te hi apauvin adalhah a kipat in det lou det jong anei lou u ahitan. Hitia hi mun chom chom a cheng le le jiu ahi jeh in, phat chomkhat jouvin mun chom a acheng kit tai ti thu kahin ja kit tan ahile ken jong ol ol in aumnau mun chu kahin holdoh kit tai. Achesa 2018 kum chu ahung hitan, ka insung miten Niangvoi toh kakah thu lhon chu ahin hepan tauvin ahile, alunghang uvin eiphatsah peh tapouve. Hiche nia kipat chun keini gentheina chu ol ol in ahung kipan tan. Hijongle kei jong lung olmo louvin phat kanei kom kom le a in uva kache jin, sun ni lhum lhum in kaga um ji e. Hinlah ka insung mite vang kahetsah ji tapoi. Kei le Niangvoi hi mi banga phatseh a kilungsetna thusim sei jing jong kahi lhon pon. Kakisuhto lhon seh le, kamdam onem in jong kakihou kha ji lhon pon. Kakisento ji lhon e. Chule gangchel a kin a, gangchel a kicham kit ji kahi lhon in ahile, hiche ho jeh maimai in vang kilungnopmona aum deh ji poi. Kahin lhon dan jong kakihethem to lhon jeh chun, keini dingin kilungsetna chu ana sang chom lheh ji e. Kum nga val kilungsetna thu himhim kana sei kha lhon pon. Hijongle ka umchan lhon jouse chun, eima jouse aphondoh peh ji ahi. Nikhat achen thah nau mun a chun kaga chen ahile akipah lheh jengin kei jong nilhum in a in uvin kahung um e. Aumnau mun chu agamlat jeh in an jong kahin ne den in aman ahon jin kane khom ji lhon e. Chule kei jong nidang banga keng lama che talouvin gari neo khat kanei tah jeh in phatseh tobang in aumnauva chun kache jing e. Abang le kaloi ho jong kapui jin ahi. Nikhat hi school a ama min kibahpi numei khat kadai jin ahile, hiche kadaina thuseng ho chu ama kom ana lhung kit tai. Kei jong kho hepha louvin, nikhat ama kom in kaga chen ahile, ana lunghang in tan jet jet in eihin houpi tai. Chuin ken jong, ipi thu najah a hitia hi na um ham katin ahile, lunghang tah in eihin donbut in, koi ham Niangboi, I love you nati nu chu, phaten kingaipin, na class uva nu chu kei sangin jong hoijon tina ti ho pouvin eihin jon kap in ahile, ken jong thil umdan ho chu kahin hethem tai. Chuin akoma kaseijin, sot a kona kana seipeh nahi hitalou ham? Ka classmate ho toh kakingai nompoi kati chu nahet lou ham katin ahile, aman jong, ahile idia hiche thu chu nasei ham eitin, ken jong, mo a loi le pai chule classmate khat hina jal a chu ga kitot ji ahibouve katin ahile, eihin senin koima tot angaipoi. Mi jong mo daidai lou ding ahi. Chule avel a kasei ahi, tua kona kaumna henlang kaum louna hijongle, numei dang toh nahung kivop theilou ding, hou jong nahung kihou theilou ding, tot jong nahin tot theilou ding ahi. Iti ham khat a nahin tot a, nahin houva, chule nahin kivoppi le, hiche nu chu nang jeh a kabol chah ding ahi, tin eigih tai. Hiche nia kipat chun ken jong umdan le kachunga itobang lunggel anei ham ti chu kahethem tai. Hetthei khat chu Niangboi hin kachenna lui ju Vangkhojol a kaloi numei khat jong kei jeh a vel ni tah houin maija ana kinahpi sa ahitai. Chule Christmas le New Year ho a jong ama tailou numei dang kana kivoppi jouse chu kei hetlouva ana kinahpi ji ahi. Phat le nikho jong ahung chal chal in khatvei din, kum hei Christmas jong ahung lhung kit tai. Hiche kum a kipat chun Christmas jong kahin mangkhom thei lhon tai. Kahin mangkhom thei lhon tapoi. Christmas kon le a u nu ho toh hiti kana sei jiuvin, Christmas phat le T-shirt kibang kicho utin, noptah in mangkhom u hite kana kitiuvin. Hinlah, kei khosunga jut le houbung langa mopohna nei kahi tah jeh in kache thei tapoi. Hijeh chun hiche kum a kon chun keini kikah a kimutona jong ahung gamla jep jep tan ahile, lhakhat a ahat tah le vel ni ho bep kahung kimuto ji lhon tai. Kum seh le a birthday kamanpeh jin, abang le ama jaonan kamanpeh jin, abang le ama um hih jongle Ama minin ka umna mun jousea ka manpeh jin, birthday gift ho jong ka pe jin, ka umna lhon agamlat ji teng jongle ka thot tho jin ahi. Phat le nikho ahung chal chal in keini kah a thusim ho jong insung miten ahin ha het cheh cheh phat uvin, lhenna ding thu ho ahin lel pan tauvin ahile, keini dingin hahsatna ahung kipan tai. Ama insung miten vang eiphatsah un, hinlah kei insung miten vang eipum phatsah tapouve. Aman jong akihetdoh phat in alha ase lheh in, abang le ka koma akap jin, abang le agu in alhiso kit ji e. Keini kingaidan chu koima helou aumlou tobang ahi jin, ka loi ho hen lang, akoi koi hijongle, eingailu dihset ho chun kimoh chenpi jeng tan, hiti chan hung kingai lhon ta, eiti jiuvin, akicheng dingin eichuti sol sol jiuve. Hinlah simlai chapang le lungtup nei mi kahi lhon jin, ka lungtup lhon chu molso tei ding ka gong lhon e. Nengboi ka mil theilouna hi imadang jeh ahipon, janseh tobanga ka jan manga kana mu jing jeh le Pathen koma jong kana lhandohsa ahitah jeh hi ahipen e. Hiche na bana jong apan alungsun alou ding le akipasah jing dinga eina thupehsa ahi jin, kon ijat in sei jongle ka mil thei jilou chu ahi. Chukit le kei dia ka khohetna pat lungset dihtah ka chan masah pen jong ahin, ei lungset masah pen ho hi koiman kimoh mil thei jilou ahi. Ka jan manga ka mu ji teng eihin kou jin, ken jong ei ngaichat hinte kati jin, ka jan manga ka mu kal nini masangin akoma ka che jin ahile, atahtah in jong eina ngaicha ji lheh e. Masang banga kimuto kha beh talou kahi lhon jin, ka jan mang teng ka che ding tai ahiloule hung loi jo ti hon eikou jin, abang le phat chesa hoa ka umchan lhon ho ka mangmat jin ahi. Hiche ho jeh chun kei din vang milna ding phat mong mong aum thei poi. Aman jong kei ding agel jeh hintin, phat chomkhat jouva konin hoisel in jong eihou beh tapon. Ahile ka lai ana behseh jengin ka loipa koma ka seile, nang ding agel val jeh a hitia hi nabol hinte, ajeh chu ama toh nakingai chana na insung miten nasuhgenthei u hi avet joulou ahitai, tin eiseipeh in ahile, ka lai na valin, hiche nia kipat chun iti eihotbol vangin khoh jong kasa tapon, imachan jong kagelpeh thei tapoi. Achesa 2020 kum chun ka insung miten aha seival jeh un ken jong kigel lhahna khat kahin nei tan, ka kigel lhahna chu ka lungset pen Nengboi hahsa lheh jongle khen mai tange ti chu ahi. Hijongle Pathen anga kaji dinga kana lhandoh masah pen ahi jeh in, lungtup kahin molso a, ji nei dinga kakigel lhah ni le vang ama hi kaji ding ahitai tin lungin kagel thotho ve. Hiche nia kipat chun akikhen danin ka um lhon tan, akoma kache jongle kadongman jong kagel thei ji tapoi. Ama milna dinga dongma dang ijat kanei vangin kamil jou deh pon, kei dingin ahahsa ji lheh e. Ama kakhen nia kipat in dongma jong asuh asah kanei thei tapon, chule kajan mang seh le kamumu jing jin ahi. Ahinlah akoma kaum teng jongle kadongman kasim thei tapon, ucha naocha ahiloule loicha bangin bou kagel ji tai. Achesa 2021 kumin Christmas kichai chai in, apupan aumna langa naodon din akipui phei tai. Hiche nia kon chun kamanga jan thum lang kamu kit in ahile, kalung akham min vel khat kimupi kit ding lung kahin gel kit tai. Hitia kahin gel jing laitah in boarding a akho khat in Aizawl langa apupan naodon din akipui tai, tin eiseipeh e. Hitia ahin sei phat chun, kei jong agu in kalung hel lheh in, phone beh a kihoupi ding lung kahin gel tai. Kanunlui ahitah vangin, pummil in kamil thei poi. Hitichun phat le nikho ho jong ahung chal chal in ahile, a birthday phat jong ahung lhung kit tai. Mun choma um ahi jing vangin a birthday nikhon jong phatechan kaumna muna kamanpi in, ama dingin kaloi ho toh maicham jong kasem khom un, Chule ajing nikhon jong a unu toh bazar a kache lhonin video call a konin von ho chu adeidei ahin kiseiyin, akisei jat chu ken jong ama birthday gift a din kachohpeh in, Aizawl a che ding ho kapohsah tai. Hitichun mun chom chom a um kahi lhon vangin akah le phone a kakihou ji lhonin kakidai ji lhon e. Ama jong exam bol ding ahi jeh in November lha in ahung doh kit tai. Khatvei beh kimupi kit ding lung kagel jeh chun nikhat aloinu toh aumnauvin kagache lhon e. Eihin mumu chun room langa alhai jel in von kachohpeh ho chu aga kivon in gangchel in ahung le potdoh e. Kei jong jahcha tah le kiphalam tah in kaga lut in ahile ama jong ajahcha lheh e. Hinlah keini chu akingai jong kahi lhon tapon, loi le pai maimai ja kivop bep kahi lhon tai. Hiche ni a kon chun athah a beh in kahung kivop pan kit lhon tan. Phatseh tobang in akom in kaga che jin ahi. Nikhat hi in uva ka umkhom lhon laitah in kakom a, He o, tukum exam kathah bol kit ding ahi, atin. Ken jong kakipahpi lheh jeng e. Ajeh chu exam athah bol a, ahung lolhing a, ama le ama ahung kisasah thei ding pa chu kagel khohpi ahi. Hitichun ken jong alekha simna a chun kajo chan in kakithopin, lekha avat apai ho jong kasuhkimpi in ahile ama jong kum ni lam school ana kai talou vangin lekha ho le important notes ho chu koima a thum louhel in anei kim soh kei tai. Houbung langa lamkai khat kahi tah jeh chun kin le dong ho jong dalhah thei ding ahi tapon. Hijeh chun khosung in Christmas chu kamang den ji tan ahi. New Year kichai in kakholui uva jan khat kaga mang in ahile ama jong ana um in anop chom lheh jeng e. Hiche ni jan tah chun lam kitetna ana um khah jeh in kum danga bangin kalam khom lhon tapon, kei toh mi chom kalam khom lhon tai. Jan khat seh seh kaga man vangin anop lheh in, keiho khoa hapta khat kimang sangin jong nop kasa jon ahi. Chule hiche nilhah tah chun ama jong lasah them khat ahi jeh chun Christmas committee hon lasa dingin aseijun ahile, alasah chu kana jah khah ahilou vangin ngei kasa lheh in kamo kat den jeng e. Hetthei khat chu kei toh Nengboi hi kakikhen lhon na kum chu 2020 chu ahitan. Hinlah kilungsetna asan val jeh in kikhen nung jenga jong kipah tah a kiumkhom a hinkho kimang nalai ahin. Chule kakikhen lhon kal kum khat langpi ama jong dongma neilouvin aumin, ken jong kana nei ji vangin asuhsah ana um thei ji poi. Phat le ni achal dungjuiyin January lha jong ahung kichai kit tan. Keini jong malama themvetna sangtah nei ding kahi lhon jeh in, kei chu boarding a kaum tan. Ama vang neilou genthei te ahi jeh un, in muna lekha asim tai. Vangphat umtah khat chu amaho in toh kaumna boarding chu akinai jin ahile, keini dingin kimutona chu abailam e. Ken jong phat masa a kana peh ngai bangin, important notes ho chu kape jingin, lekha avat chan kangaitopi jin, sum le pai avat jongle kajo chanin kakithopi ji e. Ajeh chu amaho hi neilou genthei te ahiuvin, apauvin adalhah a kipatna agenthei nau hi sang mong mong jeng ahitah jeh in, ken jong thei khamkham in kaboipi jin kakithopi ji e. Keiho jong mi banga neijou chu kahi deh pouvin, hijongle amaho sanga themkhat hithei jep kahi jeh un, kajo chanin kakithopi ji e. A birthday jong ahung lhung kit tan, kum danga banga kana bolpeh ji bangin, a birthday gift dingin ipi kibolpeh le apha dem tin, a unu kadongin ahile a unun, khatvei beh sa hin chu o, nekhom nau te, atin. Hijeh chun a birthday nikhon broiler sa kg 1 kalan, chule ama birthday gift ding mong mongin diary khat kalahpeh in ahile akipah lheh jenge. Janin bu neh masangin maicham khat kasempeh in, maicham phunga chun hiti hin kaseipeh e, nao, kagenthei ji tin, lungneo hih in, Chaga gentheite Pathen aum nai. Hijeh chun lungneo louvin Pathen a kingai jingin lang tompan jingin. Ken tunia nachunga kabol ho hi neilesahna dinga kabol jong ahipon, phat khat teng hiche kathilbol ho hi neihin hetthem a, chule insung miten jong ahin hetthem a, ikah lhona lei kisat tan hi akithah jop kit theina ding le nang jong nikhat teng mi hetthei khat nahung hi a, nang le he-u a kona insung gentheina ho hi suhmil a um thei khah le tia, tuni chana hi kajo chana nanga dinga pang jing kahi tin thudang dang ho jong kaseipeh in, chujouvin Pathen koma keima tah in kataopeh in ahi. Taona kamanchai in bu jong kane tauvin ahile akipah val in kakoma, He-u Ven, hiche kasangkhol hi ningkum ka birthday nia neichohpeh pen chu ahi atin ahin ki-ah in ahile akilom sel jenge. Phat le nikho jong ahung chal jing bangin exam bolna ding phat jong ahung lhung kit tai. Hiche nia kipat chun keini kikah a kimutona jong ahung lhasam lheh tan ahi. Ken jong kana gel bangin exam ajo jo le ama dei banga lhatsah ding tin lunggel kana nei jeh in exam akichai a pat in kakimuto kha lhon tapon, hou jong kakihou kha lhon tapoi. Hinlah kajan mangin vang kamu jing nalaijin ahi. Phat le ni ahung chal dungjuiyin exam kajo kal u lhani jou lang peh in result chu ahung sohdoh tan ahile vangphat umtah in ama jong second division in ahung e ti thu aloi ho a konin kajan ahile kakipahpi lheh jenge. Hinlah kei vang chu nana in compartment a kahungin hijongle kana kigelna le kana lungtup chu Nengboi class 10 ahung pass a, ama ahung kitoudel thei ding chu ahi jeh in khoh kasapoi tin kei le kei kakilhamon in a exam bol alolhing chu kakipapi ding kanom lheh jenge. Hinlah boina jat chom chom kanei jeh in kana che thei tapoi. Hiche nia kipat chun kakimu kha lhon tapon, aloi ho koma ama thu kadong jingin hinlah koiman jong eiseipeh nom behseh ji tapoi. Nengboi hi kei dia kapute chanu ahin, nungah melhoi tah le mifel tah, chule Pathen hemi ahina bana jong lekha them lekha sim pontho mi ahi jeh in sitna ding beihel mi ahi. Hijongle insung mite phatsah lou jeh in kum 10 lhing dih le Senneo a pat kahung kilungset lhonna chu ana tan kha tan. Kei jong ama milna dinga dongma ijat kanei vangin tuni chanin kamil jou deh pon, chule Nengboi kana lungset banga kalungset ding koima tuni chan geiyin jong aum thei poi. Phat chesa a kahinkho thusim ho lunggel nopna ding le lunggel sutlhapna dinga kaloi ho koma kana sei jin, abang le hibanga kum sot tah kana lungset, Senneo a pat kana lungset khat ka insung miten adeilou jeh uva, eina suhkhen jeh uvin nehlou neh mah tin cheng neh a kisahset jing ding lung kagel kom jong abeida ji poi. Hijongle kahinna Pathen a dia kana pehdoh sa ahitah jeh in kabol ngam deh ji poi. Lungset jal in tuni chanin jong phat ong kanei kom kom le ama dingin jong Pathen henga katao ji nalai ji. Ama dinga Pathen koma kataona thupi pen chu ahile, Pakai, neilungset inlang nalenggam na katoh khompi dingin nalung ahile, Senneo a pat ajopan eina janggop lhonsa kalungset pen Nengboi toh Christian insung nom neisem khomsah teitei lhon in tin, mitlhi lung pumpum in katao jin ahi. Chule keima kana kigelna chu, tun chapang khangdong cha kahi nalaijin, kadam le tuban kum 5 jou le Pathen na pastor na kahin toh pat thei ding ahitan, aban le kana kitepna banga kum 30 a dan thenga marriage bol ding kati pen chu, hiche phat laitah le chun kachun le ju jong ase lung ahin hei thei teina ding tin, chuni teng chule tua kasen gol ngai Nengboi hi ana dam a, ji le cha ana neilouna alai le, ama toh kijanggop dinga kachun le kaju koma kasei ding ahi tin kakigel lhan ahi. Tuhin Nengboi jong damin college akai thei tan, kei jong kajo khamkham in kum 17 kalhin kum a Pathen koma Pakai kum 20 kalhin lhin le, nangma thupha seiphung le a kapan ding ahitai, tia kana kitepna bangin, chapang kahi nalai vangin, mun tinin Pathen thuseiyin ka-on kom kom le kache ji tan ahi. Ina kaum ji teng jongle Bible ahilouleh church history ho kasim jin, houbung hung kipatdoh dan ho le houbung hung kibulphu dan ho hoiselin study kabol jin ahi. Kaloi hon birthday anei ji teng u jongle kin thempu dingin eikou jiuve. Hijeh chun mi atamjon pastor in eiheuvin kachena tin chenga jong pastor ahilouleh young pastor tin eikou jiuvin, hinlah kei vang pastor in jong kakigel thei pon, hung letna pastor natoh ding vang kalungtup pi pen ahi. Hichan chu kei le Nengboi kum 10 sunga kana kilungset lhon dan, hinkho kahin man lhon dan thusim kahin sei ahin, seikhel seival, seilhinglel jong um ding ahin, hijongle amasapen ahi nalai jeh in, ina kihetthem diuvin kahung tauve. Amasa langa kana sei banga, koitobang hichea amin kibang kha ana um khah le ina kihetthem diuvin jong achaina penin kahung tao kit e. Thusim ngainom umtah jong chu hitichun ahung kichai tan ahi. Lunglut tah a abula kona hin ngaiho jouse chungin kipah thu kahin phongin chule hiche thusim hi ngeina sah a na ngainom le like, comment hin bol dingin jong achaina penin iga kitem kit uve. Umnau mun tinin damsel sel tau hite, kakipah e.